السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نشرح لكم كيفاش ديروا une demande de support من عند تيكزا. الحاجة الأولى نفتحو لو نافيغاتور ونروحو لو سيت tikza.net وين رايحين نلقاو لو منو سيبور. دونك عندنا سو ماتر ان تيكي ولا نشوفو مي تيكي. دونك باش نبعت انايا ان نوفو تيكي دو سيبور نفتح ان نوفو تيكي دو سيبور. دونك نكليكي هنايا سو ماتر ان تيكي. Donc là, je dois me connecter premièrement. Donc راح نفتح avec un test, avec un compte test d'un client باش نشوفو comment ça va marcher. Donc هنايا راح يقول لي بلي le nom d'utilisateur ولا le mot de passe soit incorrect. Voilà, هكذا وفتح لي. Donc باش نبعت un ticket de support لازم ندير كيما دار دوكا support se mettre un ticket. ندير nom d'utilisateur و le mot de passe ديالي. Par la suite, je précise le sujet de la demande ديالي. Donc, quel que soit un problème technique, une demande, quoi que ce soit, donc je dois mettre un sujet. Donc, par exemple, il y a un problème d'imprimante. Donc, l'imprimante ne marche pas. Je vais écrire un néant. Imprimante ne marche plus. Description, je dois mettre plus de détails à le sujet. Donc, par exemple, je ne peux plus imprimer. Je ne peux plus imprimer à partir du logiciel, par exemple. Après, لازم نكتب شكون أنا et un numéro de contact ولا un email ولا وين تقدر l'équipe technique تكونتاكتيني ولا تهضر معايا pour avoir plus de détails ولا pour résoudre le problème. Donc, je vais mettre le nom تاعي par exemple c'est Nourdine et mon numéro de téléphone bla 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 bla. Donc, هكذا يقدروا يعيطوا لي ويعرفوا سي كي. Donc, c'est mieux de spécifier aussi le département ou là où il en est exactement. Par exemple, Nourdine logistique. هكذا يعرفوا exactement شكون أنا اللي درت la demande d'intervention هادي و un numéro de téléphone وين يقدروا يعيطوا لي. Donc, le produit, هنايا je dois sélectionner, mais c'est un problème d'impression. Si c'était une autre chose, donc problème Inabex, problème Ecom, c'est Odoo, l'ordinateur, accès à distance, un problème d'installation d'un logiciel, etc., etc. Donc pour notre exemple, d'impression, la priorité, est-ce que c'est quelque chose d'urgent, ou normal ou là, même là ou plus tard, il n'y a pas de souci. Donc on urgent, par exemple, s'il y a une pièce jointe. Donc, ندير une capture d'écran ولا نenregistre les fichiers ونبان نجوانتيه هنايا. Sinon, نبعت le ticket كيما راهو se mettre le ticket. Voilà, هكذا راني بعت le ticket تاعي. Le statut تاعو il est nouveau. Le statut nouveau, c'est-à-dire l'équipe technique مازال ما ريبونداتش ما انترفوناتش كاع على le ticket هذا. دونك نقدر كيما نروح لمي تيكي نقدر نشوف لا ليست تاع لي تيكي اللي راهم اون كور ولا ميم اللي راهم فيرمي ديجا. دونك سوا من هيك ولا نروح هنا سيبور مي تيكي هنا يفتح لي لا ميم ليست. دونك ميم سي لي دوطخ تيكي راهم اوفر يخرجوا لي هنا. on va essayer d'ouvrir un nouveau ticket, créer un autre ticket par exemple. هنايا ندير problème d'accès à distance. Description, par exemple, un message d'erreur. Un message d'erreur s'affiche
lorsque j'accède à distance. Donc, نحط اسمي comme d'habitude نور الدين service logistique. Numéro de téléphone تاعي. C'est quoi le produit? Donc, c'est un problème d'accès à distance. Priorité, c'est un message d'erreur برك راني نقدر نخدم normal, donc priorité نحطها faible. Donc هنايا lorsque j'accède à distance et je mets ma question, est-ce que c'est normal? هنا ونحط la capture d'écran تاع le problème هذا. Donc là, par exemple, je vais choisir une photo, n'importe. Par exemple, هذه هي la capture d'écran تاعي. Se mettre le ticket. Puis on a هكذا عندي l'erreur, le problème تاعي c'est quoi? Le nom ديالي, le numéro de téléphone et la pièce jointe. Le produit, c'est un problème d'accès à distance. نروح لمي تيكي نشوف كاع لي تيكي اللي راهم اوفر. هنا problème d'accès à distance, problème d'impression. Et باش نعرف est-ce que le ticket تاعي a été pris en charge ou là, il y a deux choses. Soit je reçois un email et dès le compte à l'entreprise permet pour chaque personne qu'on a un email où il va recevoir les notifications. Ou il y a un compte commun où les employés de l'entreprise يحطوا les tickets تاعهم. Donc dans ce cas لازم ندخل لمي تيكي باش نعاود نشوف لي تيكي تاوعي اللي راهم مونكور ولا راح ديريكتومون لو تيكي اللي حطيته هنا باش نعرف ليطا تاعو. دونك هنايا عندي ان تيكي اون اتون كان نوفو دوكا راهو اون اتونت اوتوماتيكمون. دونك يا اون نوفيل فيه. هنا ندخل لو تيكي فوالا نلقى بلي كاينه اون ريبونس من عند نوردين واش ان تكنيسيان قال لي c'est à cause de la limite de la licence de votre entreprise, c'est normal. Ok, هنا لازم نريبوندي له. إذا حبيت des informations en plus. Sinon, si c'est ok, donc je mets هنا ok. وندير fermer le ticket parce que c'est bon خلاص le sujet le ticket هذا l'intervention على التيكي هذا. Et ونحط répondre. Donc là, j'ai répondu et fermé le ticket en même temps. Donc voilà هذيك la réponse تاعي. OK. إذا حبيت نكتب une réponse هنا يقول لي le ticket a été fermé. Si vous estimez que votre problème n'a pas encore été résolu, vous pouvez réouvrir votre ticket en cliquant sur ce lien. Donc هنايا normalement le ticket هذا غلقته. إذا كان غلقته par erreur ولا عاود بان بروبليم similaire ولا le problème لقيت بلي il n'a pas été résolu correctement, نقدر نعاود نفتح le ticket منها réouvrir votre ticket. Et enfin cliquer عليه le ticket تعاود يتفتح. Le ticket a bien été réouvert. ونحط حاجات أخرى. Sinon نعاود نغلقو directement répondre. Fermer ce ticket on répondait. Le ticket il a été fermé. عاود نشوف كاع لي تيكي تاوعي. Voilà هاوليك le ticket هذا il est fermé. Mais نشوف l'imprimante هذا ne marche plus. راهو urgent ما كان aucune réponse. نقدر نعاود نبعث un rappel هنايا يكونوا ساووه ولا ما شافوهش ولا quoi que ce soit. هنا je vais actualiser le ticket تاعي. Là j'ai une réponse. Je vous appelle pour prendre en charge. Donc un technicien va m'appeler pour résoudre le problème. Donc هنا نعاود نولي مي تيكي. تشوف بلي le ticket il est en attente. كي يكون un ticket en attente c'est-à-dire راهو يستنى un technicien يستنى une réponse
من عند لو كليون من عندك. هنا لازم ندخل ونريبوندي له. Voilà, les problèmes résolus. Veuillez confirmer. Nous restons à votre disposition cordialement. Donc, إذا كان résolu صح. نكتب je confirme. Sinon, نكتب له بلي مازال le problème persiste ولا نزيد نحط له des captures d'écran ولا quoi que ce soit. هنايا je vais supposer que le problème il est déjà réglé. نحط je confirme. نكوشي هادي fermer ce ticket et je réponds. هكذا le problème il est résolu. Donc maintenant les tickets تاعنا كاع راهم fermés. Donc ما كاش un problème encore. هنا حبيت نحط ثاني بعطي votre attention برك انا نروح بلوغ نلقى بلي كاين دي comment dirais-je il y a des articles وين يحطونا des astuces ولا comment faire quelques trucs. هنا comment ouvrir le gestionnaire des tâches, comment régler l'erreur d'ouverture de la base de données Works. Donc il y a des problèmes les كاين les articles تاعهم كيفاش يتريقلو. هنا نقدر ندير une petite recherche Works par exemple باش يخرج لي les articles اللي عندهم علاقة مع le problème تاعي. Donc il suffit نروح للبلوغ وندير une petite recherche قبل ما نفتح un ticket. إذا ما لقيتش un article اللي عنده علاقة نروح ندير mettre un ticket. Et s'il s'agit vraiment d'une urgence عندكم le numéro de téléphone هنايا تقدروا تعيطوا له directement. Donc هذه l'interface تاع هذه c'est l'interface depuis le navigateur ou là sur le PC et sur le téléphone vous allez avoir une interface qui m'a aidé. Donc تفتحوا le site نجيكم هكذا باش ندخل لي تيكي كاين لي بوين هادو ولا لي لين لي 3 لين هادو نقدر نكليك عليهم يخرج لي منيو هاكاي بلوك كونتاكت سيبور. انا نروح لهنا سيبور لا بتيت فلاش نكليك عليها من يخرج لي سو متر ان تيكي ولا 100 تيكي. نكليك على سو متر ان تيكي نقدر ديريكتومون نحط لو سوجي ديسكريبسيون سي كوا لو برودوي نحط كاع لي انفورماسيون جو سمي مون تيكي ولا نروح لهنا توجور سيبور مي تيكي باش نكونسلتي لي تيكي اللي راهم اون كور ولا لي ديجا فيرمي ولا فوالا. Donc voilà, c'est l'outil qui est utilisé pour le suivi des interventions et les demandes de support d'examen. Merci à vous comme ça et si vous avez des questions, n'hésitez pas à répondre en dessous les commentaires. Mettez un commentaire là où on va répondre à vos questions. Ou là peut-être s'il faut, on va mettre une autre vidéo où on va donner plus d'explications.